denengani diri ada nonan tanang di ayah danau nanjani untung apa berisau saya tolong kau di hati malipu jiwa nan lara itulah pintu dalam hati kalau mau dirundung malang itulah pintu nan kau beli. Sampaikan asrat dan naiko oi angin tolong lasaru katokan riak nan bapasan katokan hidup apa kirim salam. Oh danau meninjau meninjau segala hati meninjau segala jiwa izinkanlah denengani diri ada nonan tanang di ayah danau nanjani untung apa berusuh sara tolu kau di hati malipu jiwa nan lara itulah pintu dalam hati kalau mau dirundung malang itulah pintu dan kau boleh. Lajukanlah perahu cinta balaya sampai ke pulau mencapai pantai tujuan menempuh karang nan curam menempuh karang nan curam alang pakai tolonglah ambo tabang ke puncak gunung dalam sampaikan asrak dan naiko wai angin tolonglah saru katokan riak nan bapasan katokan hidup apa kirim salam.